Alors que le premier rayon de soleil perce le ciel polaire, l'atelier du Père Noël s'éveille. Les lumières de l'atelier brillent à travers les fenêtres, annonçant le début d'une journée pleine de joie et de préparatifs. À l'entrée de l'atelier, des guirlandes et des lumières scintillantes accueillent les visiteurs dans ce monde de merveilles. Les rayons matinaux dévoilent les secrets de l'atelier, où chaque jouet raconte une histoire. Dans la douce lueur de l'atelier, le Père Noël, avec amour et attention, travaille sur les derniers jouets. Autour de lui, les lutins s'affairent avec entrain. C'est une danse de couleurs et de créativité. Avec sa longue liste, le Père Noël s'assure que chaque enfant sage reçoive son cadeau. Le moment est venu de charger le traîneau. Les rennes, fiers et impatients, sont prêts pour le voyage. Avec un sourire radieux, le Père Noël s'envole dans la nuit, emportant les rêves des enfants. Sous le voile silencieux de la nuit, le Père Noël glisse de toit en toit, laissant derrière lui un sillage de rire et de surprise, égayant les cœurs des enfants endormis. Avec un traîneau vide et un cœur plein, le Père Noël revient, accueilli par des chants de célébration. Autour du traîneau, une fête bat son plein. Chaque lutin et reine partage la joie du devoir accompli. À l'intérieur, l'atelier s'illumine de rires et de chants, célébrant la nuit magique qui vient de s'achever. Enfin seul, le Père Noël se détend, savourant un moment de calme, le cœur rempli de la magie de Noël. Alors que le Père Noël se repose après une nuit de merveilles, l'esprit de Noël continue de briller dans les cœurs partout dans le monde. Dans le calme paisible de l'atelier endormi, la magie de cette nuit spéciale promet de revenir. Joyeux Noël à tous, et que la lumière de cette saison éclaire vos cœurs de bonheur et de paix. Une nuit, Léon le renard, Hugo le lapin et Célestin le cerf remarquèrent que quelque chose d'étrange s'était produit. En effet, les étoiles qui d'habitude sont si scintillantes avaient, semble-t-il, disparu. « Regardez le ciel !» s'écria Léon. « N'est-il pas trop sombre ?» Intrigués et un peu inquiets, les trois amis décidèrent d'enquêter. Ensemble, ils traversèrent la forêt silencieuse, cherchant des indices. « Ici !» dit Hugo en pointant des paillettes sur la neige. « Ce sont des morceaux d'étoiles !» Célestin, sage et réfléchi, ajouta « Nous devons suivre ces lumières. Elles nous mèneront peut-être aux étoiles manquantes. » Dans une clairière lumineuse, Léon, Hugo et Célestin découvrent des créatures éblouissantes. « Nous sommes les gardiens célestes, les protecteurs des rêves des enfants, » disent-ils avec des voix douces. Un cerf scintillant, un loup comme parsemé d'étoiles, et un oiseau coloré se présentent. Les étoiles se cachent quand les enfants sont tristes. Aidez-nous à les faire briller de nouveau. Les amis, émerveillés, acceptent de les aider avec enthousiasme. Guidés par les gardiens, les amis s'employèrent à accrocher les étoiles aux arbres. Chaque étoile est un souhait d'enfant, expliqua le cerf. Et avec votre aide, leurs rêves brilleront à nouveau. Ainsi, à peine les étoiles sont déposées sur les branches, qu'elles commencèrent déjà à scintiller et à illuminer toute la forêt.
Alors que la dernière étoile prenait place, une constellation nouvelle naquit dans le ciel. « Regardez !» s'exclama Hugo. « Nous avons créé une constellation. » Les gardiens sourirent. « C'est la constellation de la joie, un cadeau de gratitude pour votre courage. » La forêt tout entière célébra le retour des étoiles. « Nous avons ramené la lumière !» dit Léon avec fierté. Les gardiens chantèrent une mélodie qui résonna jusqu'au cœur de la forêt, promettant ainsi que jamais les étoiles ne s'éteindraient, tant que l'amitié et la joie demeureraient. Ainsi se termine l'aventure. De Léon le renard, Hugo le lapin et Célestin le cerf. À bientôt. Merry Christmas! Tu descendras du ciel avec des jouets par milliers. N'oublie pas mon petit sourire, mais avant de partir, il faudra bien te couvrir dehors. Tu vas le voir si froid, c'est un peu à cause de moi. Quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mon petit sourire, mais avant de partir, il faudra bien te couvrir dehors. Tu vas le voir si froid, c'est un peu à cause de moi.
chemin, tout blanc de neige blanche. Un vieux monsieur s'avance avec sa canne dans la main. Et tout là-haut le vent qui siffle dans les branches lui souffle la romance qu'il chantait petit enfant. Oh, vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver qui s'en va sifflant, soufflant dans les grands sapins verts. Oh, vive le vent, vive le temps d'hiver. Boule de neige et jour de l'an et bonne année grand-mère. Et le vieux monsieur descend dans le village. C'est l'heure où tout est sage et l'ombre danse au coin du feu. Mais dans chaque maison, il flotte un air de fête. Partout la table est prête et l'on entend la même chanson. Oh, vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver qui s'en va sifflant, soufflant dans les grands sapins verts. Oh, vive le vent, vive le temps d'hiver. Boule de neige et jour de l'an et bonne année grand-mère. I love the G-I-N-G and E bells, bells, bells. I love the G-I-N-G and E bells, bells, bells. I love the G-I-N-G and E B-E-double-L-S. I love the G-I-N-G and E bells, bells, bells. I love the G-I-N-G and E bells. I love the G-I-N-G and E bells. I love the G-I-N-G and E B-E-double-L-S. I love the G-I-N-G and E bells, bells, bells. Vive le vent, vive le vent, vive le vent d'hiver qui s'en va sifflant, soufflant dans les grands sapins verts. Oh, vive le vent, vive le temps d'hiver. Boule de neige et jour de l'an et bonne année grand-mère. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume pour écrire un mot. Ma Chantelle est morte, je n'ai plus de feu. Ouvre-moi ta porte pour l'amour de Dieu. Au clair de la lune, Pierrot répondit: je n'ai point de plume, je suis assoupi. Il me dit alors: va donc chez la fée, une plume d'étoile, elle va te donner. Au clair de la lune, la fée me sourit. Elle me donne une plume qui brille dans la nuit. Je vous remercie bien, dit le chérubin, de guider mes rêves du soir au matin. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, j'ai trouvé